Prajurit kipas dan angin kencang. Di kerajaan Ventoria, sekelompok prajurit kipas siap bertempur. Suatu hari, Raja Ventus memerintahkan mereka menjaga istana dari ancaman terbesar, angin kencang. Dorona berusaha bertahan, memegang batu, saling merantai, tapi begitu angin bertiup, wush! Mereka semua terbang berhamburan. Pada akhirnya, Raja punya ide cemerlang. Ia memasang mereka di atap sebagai kipas angin alami. Istana jadi sejuk, rakyat bahagia, dan para prajurit, mereka akhirnya menerima takdir menjadi sistem pendingin kerajaan.